Thokozile Thandeke. Ebusuku namhlanje lihle khulu kwamambala kunalithe esikalindela njengoba nasibona nje imimoya igijima komegodi makhaza nje kwaphela kusasa ekuseni. Siyabona ukuthi nokho ke kusasa lizakuthoma linekungu nawukhona ngeMpumalanga yenarha wehle uthi lapha ngaKwaZulu Natal, kanti ke nawukhona ngapha ngeKapa luduma kunalitho libalele kamnandi khulu imimoya egijimako nje kwaphela kusasa. Kanti ke nasiqala amazinga okuchisa siyabona ukuthi nokho ke nawukhona ngapha ngeGauteng uyabona ukuthi lizawukhamba liwathela kabuthaka imfethezana nje kwaphela izulu eBruthini obukhulu nakhona ngapha ngeSprings eJohannesburg langa khona njenganje sihlogomele khulu mbala kumakhaza kusasa. Kanti Limpopo phezulu lapha eMusina uqala ithoyo ngapho ePulukwane ngapha qala phasi ngale ngakwadlawulale ngapho ngedrayini enkosini eMtsibiri ngapho siyabona ukuthi nokho ke mahukubutshwana ngale ngeJerusalema nokho ke sihlogomele khulu mbala kumakhazana kusasa. Ngelehhoweni Mbicane lapha eLinbheke ngapha ngeMiddelburg emalahleni ngeKarolina ngapho uqala isikhukhuza bosibale eMbombela 20 ngapho likhamba ulothela ngemva kwamadina kwaNdebele yonke kusasa nokho ke zabe kumakhazana ngapho. KwaZulu Natal nabenkashani kamenzi yaphuza umlaza ngameva wehle uthi khona ngapha ngeThekwini eMgungundlovu nakhona ngapha ngeThekwini lihle emzimkhulu ngapho eXopo. Asiliqale khona ngapha ngeMpumalanga Kapa lapha eMalitswayi wehle uthi Graaff-Reinet khona ngapha ngeCradock eKomane eMthatha lihle khulu mambala ngapha ngeMonti emakhanda lizakujama ku-20 nawuvakatshela lesi sifunda. Kanti ke nasiliqala khona ngapha nge-Western Cape uyalibona uthi eBeaufort West wehle uthi eGeorge ngapha ngeMossel Bay 17 nawungapho uliqale eKapa nokho ke kumakhaza ngapho siyabona ukuthi ngeWorcester lizakujama lapha ku-16 nawungapha. Siqale eTlhagwini Kapa siyabona ukuthi nawulapha e-Upington ngapha ngeSpringbok eCalvina ngapha kuboKurumane ngapho uyalibona ukuthi eKimberley ngapho nakhona ngapha kubo DR kumakhaza -1 nawuvakatshela lesi sifunda khona ngapha nge-Free State. Lapha eFrankfurt eBothaville khona ngapha eMiddelburg eFicksburg ngapho uliqala nakhona ngapha ngeVelkom ngapho kubo Bothaville lihle khulu mambala ngapho. Kanti ke ngapha ngeTlhagwini Tjingalanga lapha eMahikeng Ottosdal eVryburg kumakhaza kodwa liza kuthi kusasa lithi 26 nawungapho nalapha eRustenburg. Umntungwa ubungela kokosi uthi iye Zwene Ndebele.